Nih Bang, kalau anak Betawi warisannya cuma dua, Bang. Yang satu banda, yang kedua cerita. Itu. Nah, inilah cerita anak Betawi, Bang. Cocok tuh, Bang. Makan bubur sumsum dikunyah-kunyah. Assalamualaikum semuanya. Mantap. Waalaikumsalam. Kabarnya tengah malam nih, Bang, dalam kesunyian. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Enggak. Nah. Lah. Ayo mulu. Saru. Tiga kali. Dua, tiga. Dua. Ah, tangan. Dua, tiga. Nah. Ikut. Aduh, gue yang Iya, tenang sih, ikut langsung. Kiri, kanan. Bang, kita mau nanya nih, Bang. Gimana? Kita pernah lihat nih Abang pakai peci tuh. Abang itu dari mana, Bang? Gua harus latihan, Bang. Latihan apa, Bang? Silat, Bang. Silat apa tuh, Bang? Ada teman baru, Bang. Ada macan, Bang. Si macan, Bang. Iya. Itu ciri mainannya gimana tuh, Bang? Kayak begini, Bang. Jadi, Bang, kalau pukulan yang begini, Bang, kok Ah, bisa aja begini, Bang. bisa, Bang? Iya. Bagus juga, Bang, ya. Iya, ente mau ikut. Boleh, Bang. Kapan ikut aja? Panjang ketika tengah malam nih. Kagak ngerokok, kagak ngopi. Dibilang nih monyong nih. Terus tiba-tiba nih, tiba-tiba, Oh, tiba-tiba nih. tiba-tiba tuh ada mukul. Lagi-lagi. Nih, kalau kita ada orang minta-minta, mukul kita nggak tahu. Tuh, Bang, gitu. Begitu, Bang. begitu bukan Bapak Budi? Bos. Bapak Budi bagaimana? Iya, nyengir kampus. Tuh. Bagaimana Bapak Budi? Ini anak siapa ini? Gua anak Kikin. Ini anak siapa ini?